SIMNA kami amseni lukurok Tini titi edisi chongmari paimani yakolo khaino teipo tabuk bisi election hini nasinglai tonglaimani tabuk o bisi election no ruksaoino Tini BJP Yakarwi tipra mothani Bana Romkha 11Family 33 butar hini Tini sawai khnarika khorokcha Tiprasa BJP Yakarwi phanai but Presiden tipra mothani Bana Romkhaimani mangpli kasai phaiga sai khanarika Tini o Tiprasa khorokcha tipra mothani Bana Romkhaine tabuk BJP o kebu tonglak BJP ni Bana Yakarwi Tini tipra mothani Bana no Romkhai paine joto Tiprasa rokno hini sawai khanarika Abu Kamsadi Mariwo get a 5 minutes. Or be shit no the chow or come to some. Broken Sanaya Hamza với nàng ở hay người ta lấy tin nào cái bộ hải đang nó không Don log bacha lama project rong ta mo ro sana. Joto nó hay đấy Joto no hebe ne. Sim nam sayo tai BJP tong la khejule. Ko tong na. áo tàng sáng chui vậy hay đây joto tur khai Terus ke hebe. Ni mo rupon Ropon na prima. Ane BJP ni puno podo ko to. president cái chung ra cái But president. pa oh Tini so kaisa cikon sa joining program mukha ojagawo 11Family ni 33 butar sini tipra motha joining thaika ojagawo BJP ni booth president rogo tongbayo sini o Hezamara bazar ni no borno chung bubagrani ingei tipra motha ni ingei chung khabai khuboi lamsugo hainai salo obohai tebo joining program khlaijaknai gobangma kamiono sumo sahori tongo chung bo joining khlaisinai bubagrani logi chung phaisinai borok wansukha tabuk next generation Shri Brishaketu Debbarma borok se sini kinang borok se sini kinang ro sam kana plaine haini bagino sini bobishot nga sini Brishaketu sini srairo aborok ni kono wansukha ni borok tini singma joining plateka borok no belai belai ken hambai sing khabai kubai lamsugo teo pandau phaiso baisa sini borok nang total MDC te block committee ni president vice president rok joko tongbayo gai borok no tuino sung busikan whatever kaham sam khane ni sung borok no kogrigo ei borok bai kok salai no jekun decision bo sung nale Sar borok pop disini. borok no joto no baikunthapur bisini lukuro lai thang lai sala sotor bothum khaimani kok to mana gangke sini MDC botolo sontir bro boto Facebook ko post jage takhon bor 24 jon elected MDC tongi khanse takhon bor sarkar bothum khlaisi maine ko bor sarna nasing hamni bagi bor ting tong abro nor nukra miano sini already sini CM chairman TM chongjaka sung baki sini BC election no ni paimani yagulo no sung dakti no te baki EM so bosung songlai nei abo sabno EM chonglai sabno CM chonglai abo kotor ko gai sung tipra hao tongri o Tiprasa do parao 6 schedule area no sung bahike protection khlai naragi man o 6 schedule area o sin je land ni right chongmani amno sung bisuk samngop naman amo se joto chlai kotor ko ei tini je chini ora phaiso ko je tini booth president no borono ko sung men ko tanga sungbai o jaga phaike be borono sung khabai ko bai lapse